Ukraine le Russia kong i tukdonak ah nihin ni cu vawlei pumpi nih a cuanh hna i lungretheih ngai in kan zoh liopi hna si tiah nihin i Pentagon lei nih a timi cu si. Nihin ni i NATO ram chungah NATO nih hin a herhmi thilri pawl cu bawmh ding in atu cu aa timtuah cuahmah mi a si ti kha nihin ni ah thawngthanhnak cu an tuah. Cu khawh hnu ah thawngthanhnak an tuahmi chihmi cu ram tampi nih bawmh khawhnak thazaang a neimi nih cun bawmh cio ding si tiah Ukraine cu bawmh cio ding kha an i timtuah. Asinain atu ah an thaw taktak in an kal cang timi ram an um rih lo ti kha thawngthanhnak an tuah chihmi cu a si. Ralkap nih kan bawmh hna lai, kan kal lai ti tu cu an ti hna in a bawmh ding in an thawh timi kha atu tiang cun an um lo ti kha atu i thawngthanhnak kha an van tuah. Cucu nihin ni ah thawngthanhnak an tuahmi chungah an van ṭialmi cu cun The Independent nih a van chimmi ah Ukraine nih an chim i minung thong 11 ralkap kan thah cang hna tiah thawngthanhnak kha an van tuahmi cu sim. Mah thawngthanh zamtu a ṭialmi hi The Independent si i a van ṭialnak in a sau rih lo. Cucu minung thong 11 kan thah hna tiah an van ṭial. Cun The Guardian News nih a ṭialmi ahcun mah atu Zelensky nih a chim i minung thonghra kan thah cang hna, Ukraine ralkap nih Russia ralkap thonghra kan thah cang hna tiah an van ti ve. Cun atu i The Washington Post nih a ṭialmi ahcun minung thonghra nakin tam an thi tiah a van ṭial ve. The Morning News nih a ṭialmi ahcun atu lio ah Russia ralkap hi minung thonghra nakin an tam cang lai tiah a van ṭial ve. Cun Insider News nih a van ṭialmi cu atu lio ah Russia le Ukraine i kahdohnak ah Zelensky nih thawngthanhnak a tuahmi cu thonghra nakin tam kha Russia ralkap kan thah cang hna ti kha a van tiah tiah Insider nih a ṭial vemi a si. CNBC nih thawngthanhnak a van tuahmi cu CNBC nih thawngthanhnak a tuahmi chungah aa telmi cu Russia ralkap hi atu cu ei awk an nei ti lo caah Ukraine ralkap chungah aa fonhmi tampi an um ti kha a van ṭial ve mi cu a si. Cun atu lio i The Moscow Trump nih a ṭialmi ahcun ralkap hi hi zazat kan thi rih lo ti an thi lo tiah kha a ṭial. Cucu aho ṭialmi dah a dik ti cu kan theih khomi a si lo. Cun Radio Free European Europe nih a ṭialmi chungah a chimmi chungah cun ralkap hi thongkua nak kan tam deuh an thi. Cun Russia hriamnam pawl hi tampi aa rawk tiah a van ṭial ve. Cun MP, NPR News nih a van ṭialmi ahcun atu tiang kan confirm mi ah a pakhatnak bik kan confirm mi cu Russia ralkap hi thonghra nak kan tam deuh cu an thi cang lai tiah kan theih ti kha an van ti ve mi si si. Cucaah cun The Week nih an van ṭial ṭhanmi ahcun The Week nih a ṭialmi cu atu lio ah Russia ralkap a thimi chungah hin Russia lei nih thawng an thanh in 498 lawng kan thi tiah an ṭial. Mah cun a hliamhma pumi hi 1597 lawng hliamhma kan pu tiah atu i The Week Journal nih a ṭialmi kha a si. Cucu Russia lei hoih in hi zatzat kan thi lo tiah an langhtermi kha a si. Mah i an ṭialmi pahnih aa lomi cu Al Jazeera Jazeera timi news nih a ṭialmi cu atu lio i Ukraine ralkap chungah i tukdohnak ah Russia ralkap hi tam an thi lo. Cun aa hliammi 1597 an si i 498 hi ralkap Russia ralkap a thimi an si tiah an van ṭial ve. Cucu nihin ni ah thawngpang tampi a ummi chungah cun People timi People timi journalist nih a van ṭialmi ah atu lio i Russia ralkap hi tampi an thi cang. A zat hi rel a har ngai. Kanmah nih kan theih khawhmi chungah cun 8000 nakin a tam deuh an si lai tiah kha a van ṭial vemi cu a si. Reuters nih a ṭialmi chungah Russia nih a chimmi cu 498 a simi hi a dik ko lai tiah Reuters nih a van ṭial vemi cu a si. Okay, cu vial cu news tampi kan zoh i kan zeilo tikah atu lio ah an ṭialmi a tam cemmi cu 10,000 in 11,000 hi an thi tiah an ti i Russia lei nih fehternak kha a tuah ve lomi kha a si. Cucu chungah cun news hi tampi a um i a dik lomi news hi vawleicung ah a tam tuk ti kha zapi nih kan thleidan thiam ding a si. Cun atu i Ukraine bawm ding i ralkap tampi an na thawh cang timi zong kha tampi a lengmi a um. Asinain a taktak ah atu ah zei ram dah an a thawh taktak in an phan cang timi news kha fekfuanmi a um lo ti kha atu ah The Week nih an van ṭial ṭhanmi cu a si. Cucaah cun thawngpang tampi khum an tim timi kal na tim timi tu kha tampi um. Cun a um ṭhanmi cu atu ah Ukraine bawm dingah hriamnam tampi NATO nih a kuat hna i atu cu an phan cuahmah ti kha kan theihmi cu si. Russia ralkap nih minung tampi an vun kuat chap hna i cucu atu ah lampi ah an tap ti kha kan theih. Lampi an tapnak a ruang cu Russia ralkap nih a ralkap kha minung tingkhat le thong 70 le thong nga kha a rak kuat hna. Tingkhat le thong 70 le thong nga kha a rak kuat hna i ramri chungah an um hna i atu Ukraine ram chungah a lutmi hi minung thong 70 thong nga hrawng an si lai tiah an, an ruah. Cu chungah cun ninga one week an ti ni sarih ei awk caah chuncaw an funh i atu cu an chuncaw nih a zat ti lo caah ei awk nei lo in an um. Helicopter nih an van chanh hna lai an ti tikah helicopter kha an kah piak hna. Cun motor an van chanh lai ti tikah motor kha aa tla tuk tikah a tam tuk tikah kal umnak kha a um ti lo. Cun atu ah le kakip ah i ṭhek dih kha a si fawn. Cu tikah atu cu Russia ralkap cu ei awk nei loin an um hna i Ukraine mipi nih rawl an pek hna ti kha nihin ni ah The Week nih an van ṭialmi cu a si. Cucaah cun Russia ralkap hi an rawlṭam taktak i atu ah harsatnak nganpi an tong ti kha theih cu a si. Mi cheukhat cu an hriamnam kha an hriamnam kha anmah nih hrawh cu aa dawh lo aa dawh lo an ti caah kan hriamnam ka cu kan chiah maka cu kan um tiah an auh hna i Ukraine ralkap pawl hna nih an lakpiak hna ti kha theih cu a si. Cucaah cun an ṭheng tampi ah Russia ralkap pawl hna nih ei awk an nei ti lo, din awk an nei ti lo, an ti a hal, an rawl a ṭam tikah Ukraine ralkap cu an auh hna i a pek in an pek hna an ti. A pek in an pek hna. Ukraine ralkap pawl hna nih an ṭhengkahnak pawl ah an thantar pawl kha an tar hna i atu cu Russia lei ah hmanthlak pawl kha an kuat hna ti kha kan theihmi cu a si. Russia nih aa thawh i Twitter, Facebook, YouTube a phihpiak dih hna. Cu phihpiak dih tik hna ah um awk zeihmanh tuah kho lo ding kha an van tuah hna. Cucu atu i Elon Musk nih atu ah Ukraine chungah hman awk mi kha US ah nawl a hal i US nih a pek bantukin atu cu Elon Musk nih space in a kahpiak hna i vancung ah internet line a dirter. Mah internet line a dirtermi cu atu kha an hman ti kha thawng kan theihmi cu a si. Russia khualipi Russia nih a tukmi Ukraine khualipi cu pakhat lawng kha a lak khawh rih. Atu kha an tuk cuahmah lio si. Asinain Ukraine nih tam tuk an nam ve cang hna ti ka thei cio si. Zeiruangah ei awk nei an nei ti lo. An zengkuan kha a dih pah cuahmah cang. Cucaah cun harsa taktak khan an um ti kha atu ah news kan hmuhmi cu a si. Cu khawh hnu ah Russia chungah buaibainak nganpi a chuak. Russia khualipi chungah buaibainak nganpi chuak in atu cu minung thong riat nak in tam deuh an tlaih cang hna ti kha theih cu si. Nitin in duhlonak langhternak kha an tuah. Cu duhlonak langhternak an tuahmi chungah hitin an ti. Russia nih Ukraine tuknak hi ngol cang ti kha an ti. Na ngol lo si ahcun kan ram kan harsa tuk cang. Zeiruangah atu i EU nih a kan phihkhar dih, vawleicung nih a kan phihkhar tikah a chung thilri a chung ummi kan ba tuk cang ti kha nihin ni cu an aumi cu si. Cucaah cun Russia ralkap pawl hna nih an mipi kha an tlaih hna i minung thong riat nak in tam kha an tlaih tiah an ti. Nihin ni i Washington Post nih a ṭial ning ahcun thong riat a ti i The Week pawl hna nih an timi cu thong hra reng lo kha an ti i a zeidak a dik deuh hnga tiah cun ka thei ve lo nain minung thong riat nak a tam deuh cu an tlaih cang hna ti kha a dikmi cu a si. Cucaah cun atu ah bank ah phaisa kha credit card debit card pawl kha a ngah ti lo caah atu cu phaisa fang in chuah kha a hau cang ti kha atu lio cu an dirhmun harsa tak an ummi cu a si. US US nih atu cu raltuknak vanlawng special timtuah in a um dih cang zei ruangah ruahlopi in atu lio ah Russia hi hremphihmi tam tuk um tikah atu i US ram chung a phaisa aa chimmi vialte a dihlak a phihpiak dih a si. A dihlak phihpiak dih a si tikah atu cu phaisa hman awk a nei ti lo. Phaisa kha atu i financial aa chiahmi vialte a dihlak in kharpiak dih si tikah US cungah a thinhar tuk in ruahlopi in atu cu thi lai kei cheih bantukin a si kho. Ruahlopi in a hriamnam i timh i timh in NATO ram a kah kho ti kha atu cu an hmuhmi cu si. NATO ram a kah a si cun atu NATO ram i NATO ram le atu i ramri paohpaoh ahcun ralkap kha atu kha na tan si dih cang sakhan bawh in an bawh dih cang ti kha theih cu si. NATO ram chungah an luh sual si cun tuk ding. Mah cu vanlawng zong a zuangmi kha atu cu ṭha tein ngiatthlainak kha an zoh cuahmah lio hna si. Ruahlopi in i tuk a fawite. Asinain atu kha Ukraine le Russia cu i chawnhbiaknak kha kan neih ṭhan lai voi thumnak ti kha an kalpi cuahmah lio si ti kha kan theihmi cu a si. Cucaah cun atu lio raltuknak hi zeitik ah dah a dih lai timi kha fiangfai in ahohmanh an chim kho ruah dawmh cio in an chimmi kha si. Putin thinlung chungah hin biachahnak a um te lai. Amah nih hnu a tawn ahcun a ṭha lai, hnu tawn lo in a hmai a nor chi ahcun ruap lopi in ralpi pathumnak hin mei a alh khomi si ti kha nihin ni ah thiamsang pawl hna nih an chimmi cu a si. Russia nih Ukraine hi lak thai lo kha a duh ṭung lai lo. Lak thai ding aa timhtuah lai. Ramdang tampi nih bawmhnak kha an pek lai. Ralkap nih an bawmh lai, hriamnam nih an bawmh lai caah i tuknak kha fakpi a chuak lai. Cucu nihin ni an buaipi takmi cu a si. US kong, US i atu i minak nu Joe Biden nih Supreme Court ah ṭhu dingmi thimnak kha a tuahmi kha hearing kha an tuah i zarkhat an lim cang. Hearing an tuah ṭhan lai. Cu khawh hnu ah fehternak Supreme Court ah khan fehternak an tuah te lai. Cucu ra an, an tuah cuahmah lio si ti kan theihmi cu a si. Thong hnih le kum 20 le kum hnih i thimnak ah biatak te an buaipi cuahmah lio kha a si ve ti zong kha thong ka theih chihmi cu a si. Nan dihlak cungah lawmhnak tampi ka nei. Tuzing thawngpang ka chim khomi cu hi vial hi a si lai. Thaizing ah tuzan lei zanlei suimilam pahnih le a cheu ah US thawngpang kan pe ṭhan hna lai. Nan dihlak cungah lawmhnak tampi ka nei. Nitin in thawngpang a chimmi a ngaitu vialte Bawipa nih an umpi hna seh. Laipa kuzung in nan kut ka tlaih hna. Ka Facebook page te ah Lai nun bawm page ah follow tuah rih lomi follow rak tuah te u. Nikhat ah voithum news ka chim. Nihin ka chimnak ah kumpi kum khat le thlapa thlahnih lei ka kal cang. Pathian nih a kan umpi. Din loin nikhat ah voithum news a chim khomi cu Laipa kuzung Pathian nih a umpi caah a si. Nan dihlak hmeinu hmeipa thla nan ka campiaknak thawng le hawikom te nih thazaang nan ka peknak thawngin nikhat ah voithum news ka chim khawhnak hi a si. Tha nanmah thazaang pek ka herh. Zeiruangah nihin ni ah nu le pa hna tampi thawngpang thei nan duh ṭung Kawl holh nih le kan thei dih lo. Mirang holh nih le kan thei dih fawn lo. Nihin ni ah news a chimmi tampi kan um ko nain a ṭha bik in kan si khawh bik in kan i zuammi ka si ti kha a donghnak ah chim kan duhmi cu a si. Bye bye u chun ṭha zan ṭha u Laitlang lei ummi hna nan kut kan tlaih hna nan caan sunglawi pe nan phaisa tiin nan ka zoh Bawipa a ṭha ka ti. Nun caan hi a tawi harnak in a khatmi vawlei kan si. Thei duhnak in a khatmi kan si. Mit hi cim ni a nei lo i hnakhaw thei hi a zati a nei lomi caan chungah kan ka leng. Bawipa tu nih nan ṭhut nan dirnak ah nan lungrethei nan harsatnak ah Bawipa nih nan na timhtuahmi ah tlamtlingnak he aan umpi ko hna seh. Bye bye u chun ṭha zan ṭha kan tong ṭhan hna lai timi kha a donghnak bik ah chim ka van duhmi cu a si. Ka lawm.